Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Sei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv, Mark kabamv 8 karian 1 khou rui 10. Mi ganv khou tei meic kangdai guang kaduai dat khwan e. Khoutei kaniw tu khang mak bam ti khou Jisu rui kaziap nunc ta kaw guangna kaniw khou sa the, Meic kangdai ti hei howlouna ai ning ngam mak khe. Kalam thu, kaniw adaeng khou bam guangmei ntaw zaeng nei thumh tang the, kumna kaniw tu khang ramh mak khe. Ai rui mi kumna ndapna kaniw ta, kaniw kai thangc ndiulou ti thei kaniw chaeng khou dauhmu man puni the. Kaniw gaanvsaekc thu duh thangc rui de. Mi meic kangdai ti hei titu ngulou khang mi sipung ram khou hei tabui thangc rui laa nina cho twna kaziap nunc rui daw the. Khoutei, Nangniw khou ntian dum azuh nai cho? twna Jisu rui kaniw khou than ti khou, 7 nai e, twna kaniw rui daw the. Khoutei meic kangdai ta tei kandih khou dungc key khang sa the. Ntian dum chanei tei lana thuanc kulouna bi bak the, kumna nzan pat khang kaziap nunc khou tiilou the. Kaniw rui meic nunc khang nzan pat the. Kaniw khou kha laulouna asaekc ni nai khwan e. Kumna mi khou tei ni suaihiamlouna nzan pat khang kaziap nunc khou sa the. Kaniw tu guna tu the, kumna tu saekloumei giu paek chanei laa thau the. Hei tei tumei guay meic 4,000 dou khwan e. Jisu rui kaniw ta ndiu galou kan the. Mi tangv kamei kaluak kalat ziap nunc le hih tuangna Dalmanutha ram thangc tat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, Jisu Khrista ruina meic 4,000 ta tituloumei khou tei aniu ningtow e samei kiu thu, Jisu ruina nkhamhmei taektw tu kanmei akhatni Eucharist aniu khang tingmei pum kadai swna nthaekc nai kamei ruina aniu khang nthan kanmei kazanc kazei kakhou lwmmei nunc khang titu kanmei ta khatni titu bammei ta ningtowpui tuang e. Asei tuang gaychamv khou aniu ruina pa tow e. Kamei ruina tian dum chanei tei laa the. Heikumna Ravguangc ta thuanc ku lana, bi bak lana, kaziap nunc khou nzan khang tiipat kan e. Hei tei nzanmei ganv khou kaniw guay gu kan the. Kha tei ni kamei ruina laa lana, suaihiamlouna, kapu ta thuanc kuna, kaziap nunc khou nzan pat kan the. Kumna tuloumei guay ruina bumaengh khatni pum khang ngumei taektw swna mphang kan the. Aniu sangay chang e, Catholic Church khou bammei twmei kiu, than kanmei kazanc kazei kaling tei aniu khang tiilou e. Thowkumhmei lungning thanna, paap bakna, tuzangmei kaguay tei sangaymei e. Khrista rui aniu ta zauzianlouna khatni kaganv kathuicna khou gaenglou bam e. Gaanv thuicna khou kamei ruina katuang than kanmei kazanc kazei tei aniu khang tiilou ni tan tan bam e. Kahawna bammei kaguay tei sangaymei nunc e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang kazanc kazei nthanmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang kapumc kahak ruina aniu khang ringhmei tiilou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.